Saluran kusuk. Gatel pala gua. Cuk, gatel pala. Lu belum keramas kali. Belum memang. Lah gua ngapa keramas gua. Yang orang mana gelapet ini? Wah, lu pakai masker semua muah. Ya, lupa. Gara-gara itu lu garuk-garuk gua jadi lupa. Orang pakai masker semua muka ditutupin udah kayak lampau. Itu ngomong-ngomong ada cerita lagi, Bang. Ada. Cuma lagi galau buat gua ini. Lu galau apa lu? Nggak punya duit. Itu mah sama kali. Gua juga mana puasa-puasa ya dikit lagi lebaran ya. Iya. Duit orang punya. Tetap. Ya coba kalau kita lagi ngandai-ngandai ya. Nah. Ada B, ada orang ngasih duit 10 juta gitu. Nah, Enak banget ya. enak banget. Iya, buset 10 juta. Buat apa itu? Ya buat kita. Ya, Persiapan lebaran. siapa lebaran Sama bener. sembako dah, dua Sembako. karton. Yo, gila, oh kita Ngandai ini mau mah. ke warung. Dua karton. Ngandai ini mah. Iya. Gua ngomong-ngomong andai, cerita gua tentang orang berandai-andai nih. Orang berandai-andai. Iya. Kata si Migo nih bocah. Iya, ini bocah biasa. Bocah ngumpul nih bertiga. Si Toing, Toing. Udin, Udin. Jupri, emang Jupri. ini juga Iya. kampung sebelah. Kampung sebelah. Emang ini bocah kalau dibahas maghrib tuh mau maghrib. Iya, bakal iya. selesai-selesai. Dia lagi nongkrong di pos kan, si Nongkrong di Udin, pos. si Toing, si Jupri, udah di pos ya kan. Ing, ngapain ini ya? Kata si Udin. Ya ngapain kita beli segini be? Kata si Toing tuh. Kata si Jupri, iya ya. Nah. Tapi ini kita ini sebenarnya ini kita nih cowok-cowok keren kata dia. Asik. Lah, emang gimana lo Pri? Kata si Udin. Iya. Ini kita kalau diibaratkan, diandaikan, kata dia. Kita ini mobil mewah. Wah, asik. Mobil mewah apa ya? Kalau gua nih, kata si Kata Jupri, Jupri, iya. gua mobil BMW. Wow, bisa sport. Iya, Wes, gitu. buset. Iya. Kata si Udin, wah berarti gua mobil baby band dong. Asik, Eropa kelasnya mahal lagi. Mahal. Iya. Si Toing, ini mobil apa ini? Lu BMW, lu baby band, gua apa? Ya kan? Kata si Udin, lu mah Mercy, Ing, mahal juga. Oh iya ya Mercy. Asik. Wah, ya. Jadi baby band, BMW, Baby Mercy, Mercy, gua mau iya. mobil kelas. Oh, iya, iya. Kata gua, balik. Kata si Udin, itu kalau umpama mobil. Kalau mobil. Sekarang kalau umpama kita buah. Wah, kata si Udin, kalau buah bagaimana? Tanya Ya deh. sama Din, kata si Jupri. Ya kalau ibarat buah, lah kalau gua mah apel. Ya, asik. Oh, iya, apel. Iya, dari Amerika ada, dari Cina Ah, ada. apel New Zealand, New Zealand, keren tuh. iya, Selandia Baru. Kata Sudin, ya udah kalau gitu gua anggur. Bah, Iya, mantep kan. Lebih mantep lagi anggur pada Inggris. Iya. Si Toing bingung, lah lu apel, lu anggur, gua apa? Tanya lagi tuh si Toing. Kata Sudin, lu gak usah khawatir, lu mah pir. Asik. Apa sih gua? Lu mah Pir pir. Pir ya. Pir bagus kok, lo pir bagus, mirip-mirip apel. katanya. Iya, Wih, iya. Seminya bener-bener. pir. Iya. Iya. Wah, mantap-mantap. Dari Thailand dia mah. Thailand. Iya. Nah, akhirnya si Toing gantian. Nah, kalau mobil udah nih katanya. Kalau Wah, gua udah. udah. Iya kan? Ibarat kata nih kalau jari nih kita kalau jari apa? Nah, iya. Pak sempet-sempet tuh pakai jari. Dia ngomongnya jari Toing. Jari nih. Kata si lah, Ing, gua mah kalau jari nunjuk Ing. Karena gua lebih tua, gua penunjuk gua mah. Lu nggak tahu gua yang nunjukin. Asik. Kata si Jupri. Oh, kalau si Udin, kalau gua mah jari manis sesuai, gua orangnya manis. Ah, iya. Si Udin. Si Toing yang bingung. Lah, gua jari sama gua apaan? Kata si Udin, ya lo kan bisa ibu jari, Ing. Anggap aja kita anak-anaknya. Oh, si Toing marah, gua. Itu kata si jari. Iya. Enggak, gua nggak mau ibu jari. Emang apa? Lo gua ibu jari, lu anak-anaknya. Bapaknya mana? Jablay dong gua. Mampus aja kita.